Nie żałuję. Przeciwnie, bardzo Ci dziękuję, mój kraju, za to, że jesteś moim krajem, pisze Agnieszka Osiecka. Za to, że jesteś piekłem mym i rajem, dodaje poetka. W imieniu całej redakcji Faktów Oświęcim życzę wszystkim naszym rodakom, niezależnie od wyznania, koloru skóry, narodowości i poglądów politycznych, wszystkiego co najlepsze i dobrego świętowania z okazji setnej rocznicy Święta Niepodległości. Dajcie sobie.